Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie daaih ganh hei, daaih taux mv ndiev mbuo nyei hei, daaih norm ziangh hoc naaiv se juqv dimh nyei ziangh hoc aqv. Ih zanc norm hei naaiv se heuc Muoz Hungh hei oc. Yie mbuo mienh muoz yiem naaiv geh hmuangx mienh naaiv se yietc kaaix daaih ganh norm hei. Ih zanc naaiv ndaangc wuov mv gaengh gapv siex wuov, maaih mungh, wuov nyei Muoz Hungh siex, maaih Nyanc Ciangh siex, maaih Naamh Buang siex, Zong Liangh Hoc siex, Jauv Yienh Tangh siex, jauv jienv naaiv Baanh Ziou siex zungv aengx maaih mienh daaih nyei. Daaih gapv zunv naaiv ganh norm hei. Norm hei naaiv se gengh nauc nyitc haic nyei oc. Ih zanc naaiv yiem naaiv hei-horngc naaiv, naaiv nor se camv buonc cietv janx-saa hnangv. Ih zanc naaiv biauv yiem naaiv nor ih kaaix janx-saa camv. Janx-zei yaac maaih nyei mv baac zoqc mbuo mienh jauv janx-baeqc miuc yaac maaih nyei. Naaiv se zoqc nyei hnangv. Yietc kaaix ndau wuov janx-saa nzengc yiem naaiv hei-horngc naaiv. Mv buoqv biauv naaiv ndau wuov la'buo yiem naaiv Da'liuh Huing hei naaiv ih kaaix janx-saa camv. Maaih ndau wuov maaic huoc yiem naaiv hei nor se janx-zei yaac maaih camv nyei. Jauv jienv janx-baeqc miuc, jauv jienv mbuo mienh, janx-nie haaix nyungc mienh yaac maaih maaic nyei lorqc, maaih maaic huoc yiem naaiv camv nyei. Ih zanc naaiv se mienh muoz yiem naaiv ziex norm laangz daaih gapv zunv naaiv maaiz maaic. Weic hnangv naaic se la'buo yaac se gengh nauc nyitc haic nyei, maaiz ga'naaiv camv haic nyei. Yie zungv yaac duqv lauh haic mv daaih nor hei aqv. Yietc gau faix wuov mv gaengh maaih cie nyei jauv. Yiem gemh hlang wuov daaih ganh hei naaiv yie mbuo se yangh jauv daaih hnangv. Yangh jauv daaih se yangh wuov jiex ga'maeqc ndeic jauv nor naaic maaih jienv jauv-dorn nyei. Gan jienv naaic jauv-dorn daaih. Yietc binc yangh, yietc binc mingh, yietc binc tiux. Daaih maaih liuz i dimv zong cingx daaih daaih taux ndiev daaih. Daaih taux daaih ganh hei nor se maaiz deix baav haaix naaiv yaac mv gamh, zuqc yaac mv maaih zinh maaiz camv mv baac zuqc yaac maaiz dorh mv duqv nzuonx camv. Wuov jauv go haic mbuo maaiz haaix nyungc qiemx duqv zuqc longc mbuo maaiz deix baav hnangv. Yiem yangh jauv go haic. Ih zanc nor se yangh cie daaih siepv nyei, maaih taux ziepc lengh nyic ziepc buon zong nor yaac daaih duqv taux mi'aqv. Ih zanc naaiv se mienh yiem naaiv mv deix ih hnoi nor zuqc yaac mienh mv nangc camv mbu'ziex. Doix zuqc i ziex hnoi hiaangx duih wuov, ziepc yietv nyeic hlaax norm ziangh hoc se mienh gengh se camv haic oc. Ziepc yietv nyeic hlaax dangh naaic nauc nyitc haic nyei. Da'yietv naaiv dongh wuov i buo norm hei jomc nitv jienv hiaangx norm ziangh hoc wuov mienh daaih maaiz huox jiex hiaangx. Norm ziangh hoc naaic se mienh gengh camv longx mi'aqv, camv dingc mi'aqv. Hnangv mv deix ih hnoi naaiv se mienh yaac mv nangc camv. Yie mingh ganh hei aqv, yie mingh ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc gaax yie mbuo nyei hei hnangv haaix nor. Mbuo mienh muoz gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv lungh ndorm nziouv, yie horpc mv jangx zuqc mangc naaiv mienh muoz la'buo mangc buatc maaih jung yiem wuov huaav gu'nguaaic lungh nor, la'buo heuc yie ziux deix an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz mangc gaax nor. Mbuo mienh muoz mangc buatc nyei fai se? Naaiv lungh ndorm nziouv ninh cuotv jung, ninh cuotv daaih njuangv jienv huaav gu'nguaaic lungh. Ih zanc mbuo mingh mangc hei aqv aqv. Ih zanc naaiv bieqc taux naaiv wuov nyei, bieqc taux hei aqv. Yiem naaiv jouh dauh mienh muoz la'buo zorqv duqv deix mbiauz camv nyei daaih naaiv maaic. Yie ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc oc. Ih zanc ndau mv deix naaiv la'buo zingx zingx nanv jienv naaiv daaih. Maaih deix la'buo yaac kuv loqv taux naaiv yiem jienv naaiv ndau, yiem jienv naaiv maaic aqv. Naaiv la'buo mbuo nyei suang nyei mbiauz. La'buo zorqv ndau Muoz Hungh suang nyei mbiauz daaih nor. Ndau wuov yietc njaapv naaic 250 nor oc. Ih zanc dauh naaiv baav lienh bi njaapv aqv. Bi njaapv naaiv ih kaaix mbiauz-baeqc hnangv mv deix naaiv. Mv deix naaiv ih kaaix mbiauz-baeqc nzengc hnangv. O, naaiv zorqv daaih zin daaih mbuo an deix wuom zapv-zapv nor. Ninh nyei torng yaac gaam haic nyei, nyanc hnaangx se gengh kuv haic nyei, mv hoqc ga'naaiv mbiauz aqv. Naaiv ndau suang nyei mbiauz. Suang nyei mbiauz naaiv gengh kuv nyei ndo wuov. Yie mbuo mv diuh suang naaiv, yiem naaiv faaux jiex yie mbuo nyei nyaanh ciangv siec naaiv maaih ziex diuh suang daaih gapv zunv ndau mbuo hungh suang. Gunv njiec mv ndiev nor se mbiauz gauh zaamv deix, yiem wuov jiex gemh hlang nor mbiauz yaac gauh gaam deix. Gemh hlang wuov suang ninh wuom gauh nzang, wuom yaac gauh nzang deix, ndau wuov nyei wuom ninh yaac gauh nzengc deix fai se. Yiem gemh hlang nyei mbiauz se gauh gaam camv nyei. Wuov jiex ndau nor yaac maaih mbiauz-benx nyouh, mbiauz-nzung yaac maaih. Ih zanc mv ndiev mv kang naaiv camv buonc ndau wuov mbiauz-baeqc camv hnangv. Mv dauh janx-muoc la'buo i hmuangv zuqc zorqv duqv i buo njaapv dorh daaih naaiv maaic. Camv nyei lorqc, mbuo mienh muoz mangc gaax. Naaiv maaih deix la'buo yietc njaapv maaic 250 nor. Mienh gox mienh nor, mbuo zorqv mingh mbuo maaiz mingh mbuo ziqv zuoqc daaih, mbuo longc njiuv japv muonc-muonc nor mbuo zong daaih. Hnangv naaic nyanc hnaangx ninh yaac nyanc duqv njiec hnaangx kuv nyei. Yie ziux deix mv maengx naaiv ndo wuov la'buo nyei ndiangx-jaax. Ndiangx-jaax naaiv ninh mbuo zaengx daaih nyiex ga'naaiv maaic, nyiex huox la'haaix, mingh nyiex mbiauh nyiex maengc yaac duqv nyei. Ih zanc naaiv la'buo yietc norm naaiv la'buo maaic 160,000 ndo wuov Việt Nam nyei zinh nor. O, ih zanc naaiv bieqc taux naaiv hei daaih oc, mbuo mienh muoz aac. Zanc naaiv ndau naaiv la'buo maaic orv, maaic nzuqc, mv deix naaiv yaac aengx maaic nzuqc, naaiv jiex maengx bung naaiv maaic nzuqc, maaic nzuqc camv nyei oc. Maaic naaiv nzuqc naaiv, kaaix janx zoux daaih hnangv lorqc, wuov nzuqc naaiv, ninh mbuo kaaix janx zoux daaih maaic. Bieqc mv maengx, naaiv jang bieqc mv huaam bung ndaangc naaiv la'buo yaac maaic orv, maaic orv camv nyei lorqc. Hitv ih zanc faaux jiex maengx naaiv la'buo maaic hei, maaic sic jauv, maaic lui-houx haaix nyungc yaac maaih nzoih oc. Maaic camv nyei zanc naaiv. Duih mbiungc deix aqv, norm ziangh hoc naaiv duih mbiungc mbuonv faix-faix nor. Yiem naaiv jiex maengx bung nor se, yiem naaiv ga'nyiec nor se yaac m'daaih mbiungc liemh duqv mbuo ndorn nyei. Ih zanc naaiv yie yaac bieqc mv maengx gu'nyuoz hei daaih naaiv la'buo, maaih deix la'buo gomv jienv youh i, maaih deix la'buo yaac yiem gu'nyuoz hei, gu'nyuoz hlo nyei naaiv. Ninh mbuo maaih jienv domh biauv zoux duqv longx nyei lorqc. Mv maengx gu'nyuoz nor se duih mbiungc liemh mv zuqc mbuo. Zanc deix naaiv la'buo maaiz ndie dorh mingh buonv gaeng oc. Nziemc maac maaiz ndie dorh mingh, maaiz ga'naaiv nyim mingh zuangx fai se? Orv, maaiz mingh buonv ndie, maaiz ndie mingh buonv miev oc. Orv, maaiz ndie mingh buonv miev. O, mv deix naaiv janx-baeqc miuc mienh muoz la'buo yiem naaiv maaic ndie, maaic lui-houx haaix nyungc yaac maaic camv nyei. Maaih maengx bung gu'nyuoz naaiv mangc gaax naaiv. Naaiv duqv lauh deix mv daaih hei naaiv mv camv naaiv mienh muoz la'buo ganh hei mienh zoqc haic nyei mv camv. Ih zanc naaiv la'buo maaic lui-houx yiem naaiv oc. Maaic lui-houx yiem naaiv. Naaiv se gorngv mungv hung hei nor hnangv naaiv oc. Yie mbuo nyei mungv hung hei yiem naaiv. Ndiev maengx yie buatc maaih deix mbuo mienh, mienh sitv mienh, yiem gapv zunv naaic mv bei duqv la'buo yiem naaic maaiz mv bei. Oix zuqc mingh taux mingh mangc gaax la'buo zoux haaix nyungc. Deix naaiv mbuo mienh muoz. O, naaiv tov buangh deix mbuo nziemc maac mbuo lomh nzoih dorc mbuo yie diex mbuo oc. Yie ziux deix video mbuo mienh nyei video hnangv. Buatc mbuo yiem naaiv gapv zunv doic naaiv muoc zuqc yiem naaiv oc. Orv, daaih taux hei nziouv nyei. Taux lauh fai se jangx taux? Nor, daaih nziaauc maaiz deix baav huox haaix nziaauc hnangv mbuo. Ih zanc naaiv ndau wuov mv dauh nziemc maac la'buo yiem wuov ndiev daaih maaic aqv, daaih maaic. Yiem lungh tangh daaih maaic ndau wuov nyei ndie. Baav gaengh nzengc, mbuo ndiev maengx naaic ndie-baeqc, ndie-ndongh yaac maaih aqv. Ndie-baeqc ndie-ndongh yaac maaih. Naaiv zungv daaih mbuo mienh hnangv, yaac aengx daaih maaic bun mbuo mienh. Zuqc se aqv, maaic ga'naaiv camv nyei. Aengx mingh sau jienv jiex maengx bung mangc gaax. O, naaiv, mv deix naaiv ninh mbuo maaic janx nyei lui-houx. Naaiv mv maengx bung naaiv yaac Janx-Baeqc Miuh nyei lui-houx. Maaic camv nyei lorqc, Janx-Baeqc Miuh mienh muoz nyei lui-houx zungv maaic camv nyei naaiv. Mbuo mienh muoz mangc gaax. Mv maengx bung naaiv hnangv nor. Naaiv duqv lauh deix mv daaih mv deix dorngx. Duqv lauh haic mv daaih ganh hei aqv. Maaih mv bung naaiv la'buo yaac maaic mbuonv, maaic mbuonv yaac. Mv horngh naaiv, mv horngh biauv naaiv la'buo yietc kaaix maaic mbuonv jiex huaav. Yietc kaaix maaic mbuonv, o, ndau naaiv la'buo duqv yietc aengx maaic mbuonv. Maaic mbuonv, maaic huox nyanc lungh ndorm. Nyanc naaiv oc. Jiex maengx bung naaiv yietc kaaix maaic lui-houx nzengc aqv. Mingh sau jienv mingh mangc gaax. Mv deix mienh muoz ndau wuov yiem naaiv camv nyei, ninh mbuo yiem naaiv nyanc mbuonv. Duqv lauh deix mv daaih aqv. Buatc se mv hei naaiv buatc mienh mv camv. Ei, naaiv gengh se mv norm ziangh hoc duqv mienh mv gaengh taux nzoih fai se naaiv buatc mienh zoqc cung nyei. Duqv hnangv hienx sic wuov nor mienh camv nor, ziux bun mienh muoz mangc nor se buatc gauh nauc nyitc. Mba'hnoi hiaang-ndiev wuov, hiuv duqv mienh camv nyei lorqc, yie gorngv se oix daaih ziux bun mienh muoz mangc nor, mv baac yaac mv maaih ziangh hoc daaih ziux. Zuov mienh camv nyei yaac daaih mv taux daaih ziux zuov. Mv hei naaiv mienh mv nangc camv se yaac daaih ziux, mv baac mbuo mienh muoz mangc naaiv hei yaac daaih hiuv duqv aqv. Mangc naaiv hei wuov maaic hnangv nor, ih zanc deix naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv nyanc. Mbuonv haaix nyungc yaac maaih nyei, huei haaix nyungc yaac maaih nyei. Njiec ndiev maengx bung mangc gaax. Hienx sic wuov ndiev maengx bung naaiv se mienh muoz mbuo Iu-Mienh maaic huox yiem naaiv, la'buo jien kangv oix gapv doic yiem naaiv gorngv waac nziaauc. O, gengh maaih camv nyei oc. Maaih camv nyei yiem naaiv, la'buo maaiz maaic yiem naaiv camv nyei. Naaiv mbuo Iu-Mienh ninh kaaix gapv zuqv nyei naaiv maaic, la'buo maaic ndie maaic nyungc horngh, lunh lui-houx nyei ga'naaiv yiem naaiv. Ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc. Maaih deix nzie maaic congx fai se mbaac. Mv deix naaiv maaic wuov, ziux, tov phép ziux deix video wuov, ziux bun mbuo Iu-Mienh mangc hnangv lorqc. Zanc deix naaiv wuov maaic hongh aqv, hongh la'haaix suix fei la'haaix yaac maaih camv nyei. O, naaiv gengh se camv gau. Mv deix naaiv hongh leiz, hongh leiz zorqv daaih wuov nyatv nqorngv, nzunh nqorngv. Youz maaiz haaix naaiv? Orv, biauv nziex lunh daaih. Orv, ih zanc naaiv mv dauh youz diex naaiv zuqc daaih yiem mv jiex laangz hnangv lorqc. Lunh, sipv mienh lunh duqv hongh daaih dorh daaih naaiv, bun mienh muoz yiem naaiv hei tengx maaic nor. Gamh maengx bung mv deix maaic haaix naaiv? Mv deix naaiv maaic, maaic lui, maaic lui. Muoc bun yie mbuo mangc deix maah. Muoc maaic haaix naaiv? Laengz zingh. Ih zanc mv dauh muoc naaiv se ndo wuov maaic mv deix ga'naaiv lui-houx, jauv jienv naaiv ndo wuov suang-bui, gu'nguaaz suang-bui aqv, mbuo zorqv daaih nyiex gu'nguaaz wuov. Naaiv se suang-pongx. Naaiv gan jienv mbuo loz nyei nor se mbuo ong-seix mbuox daaih nor se mbuo oix zuqc longc sim, longc congx-congx, congx naaiv ndie aqv. Longc buoz congx daaih mbuo cingx daaih duqv mv buoqv ga'naaiv biangh biouv ndongc naaiv nyei nzueic. Mv baac ih zanc naaiv se deic-bung ninh mbuo maaih ndo wuov nyei cie, ninh mbuo haih zoux duqv haic nyei. Aengx dorh mbuo nyei siang ga'naaiv dorh mingh ninh mbuo hnangv nor zoux. Gorngv mienh waac yie horpc mv naaic haih gorngv dorh mingh ninh mbuo aengx gorngv janx nyei waac, dorh mingh yienx, dorh mingh yienx nor ni. Yie horpc mv haih gorngv mienh waac, mv dauh muoc naaic gorngv longc dorh mingh longc mai aengx yienx oc. Yienx cuotv daaih wuov mbuo cingx daaih mv zuqc congx-congx kouv. Ih zanc naaiv hiuv duqv longc, hiuv duqv longc cie yienx daaih hnangv. Buoqv ga'naaiv naaiv, naaiv longc cie yienx daaih hnangv. Mbuo gorngv mbuo ganh congx daaih maaic, lunh daaih maaic nor, mv nyungc se gauh jaaix camv haic. Ih zanc naaiv yienx daaih maaic nor se yaac mv jaaix mbu'ziex. Horpc sic nyei haaix dauh yaac m'daaih maaiz duqv zuqv nyei oc. Mv baac naaiv yienx daaih se yaac m'daaih siang nyei, yaac m'daaih fih hnangv hnangv. Aav ninh yaac gauh bieqc deix aqv, zuqv jienv ninh gauh heng deix, gauh kuh zuqv se. Mbuo lunh daaih nyei ninh gauh loz siepv. Ih zanc yienx daaih naaiv ninh se gauh mv nangc haih loz nor. Camv nyei naaiv. Camv haic nyei oc, ziex nyungc. Wuov naaiv juangc jienv maaiz. Orv, mv dauh maaic zien congx, mv dauh nziemh maac aqv. Orv, Hiuv aqv, naaiv se i dauh maaih dauh, mv dauh muoc maaic ndo wuov nyei yienx daaih nyei congx, yienx daaih nyei lui-houx, maaic mv dauh nziemh maac aeqv, yaac maaic mbuo zien longc buoz congx daaih nyei aqv, maaic fei maaic suix la'haaix aqv. Nziemh maac yiem haaix nor deic-bung? Yiem Naamh Buang aqv. Yiem Naamh Buang. Gaax naaic, maaic ndie. Congx-congx naaiv zuqc ginv ndie muotc nyei yuonh nyei cingx daaih kuh congx fai oc. Naaiv mienh muoz camv nyei yiem naaiv. Gaax, Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh yaac gapv zunv daaih maaiz mbuo nyei Iu-Mienh huox hnangv nor. Camv nyei. Naaiv mv hei caux naaiv buatc mienh zoqc nyei hnangv muoz. Orv, mienh yaac daaih mv gaengh nzoih aqv. Orv, laengz zingh. Orv, laengz zingh camv mbuo oc. Laengz zingh muoc camv. Aengx daux mingh mangc gaax mv bung. Naaiv la'buo daaih nor deix mv dingh mv hitv nyei daaih maaiz huox hnangv. Maaih deix daaih maaiz fei suix naaiv. Maaih deix camv aqv. Gaax la'buo maaiz. Ih zanc deix ga'naaiv suix maeng nyei naaic dorh mingh mbuo aengx zuqc nyopc nyei. Aav, ziangh wuov congx hnangv. Mv maengx deix naaiv la'buo maaiz ndie. Maaic ndie mingh cong-cong mingh lunh lui-houx. Yie mbuo ziux deix video bun Iu-Mienh mienh muoz mangc. Ziux deix video aeqv, daaih jangx fai bun ndau wuov nyei mbuo nyei Iu-Mienh duqv buatc naaiv. Yie ndau wuov nyei, yie jauv nziex maac fai deic gorngv aqc waac. Ndau wuov deic yiem haaix norm deic-bung? Yiem Saeng-Baeqc. Heuc haaix naaiv? Deic nyei mbuox heuc haaix naaiv? Meih hnangv ndau wuov ih zanc duqv mbu'ziex hnyangx nyei? Duqv 70 leih hnyangx nyei. O, ndau wuov nyei zungv maaih deix hnyangx-jieqv mv baac buatc hmien fangx zungv aengx lunx, zungv aengx ziangh duqv longx henv haic nyei. Njang hnoi hoc daaih zungv aengx maaih longx henv faaux camv nyei. Njien-youh baengh orn ziangh duqv longx henv 100 hnyangx faaux meih mbuo oc. Laengz zingh camv haic. Naaiv yie mbuo bun ziux daaih naaiv se mienh muoz yiem go fatv ninh mbuo duqv buatc nyei. Maaih deix mienh muoz yiem hnangv Meiv Guoqv la'haic duqv buatc nyei. Laengz zingh mbuo oc. Ih zanc naaiv faaux jiex maengx bun mbuo mienh muoz mangc deix. Ndau naaiv ninh mbuo maaic biouv la'haic camv nyei oc. Maaic biouv mv kang naaiv ninh mbuo maaic biouv. Mv maengx naaiv maaic ga'naaiv nyanc naaiv, maaic ndau wuov nyei biouv-sox, faanh ziu, jauv jienv ndau wuov nyei jieh yaac maaih camv nyei. Mv maengx deix ninh mbuo maaic dorngh fong, maaic njuov fong aqv. Vâng, đúng rồi ạ. Vâng. Đây, naaiv ninh mbuo maaic deix. Cháu xin phép quay một tí nhé. Naaiv ninh mbuo maaic naaiv, mv deix ga'naaiv njuov naaiv ninh mbuo ganh zoux daaih oc. Naaiv ninh mbuo ganh zoux daaih. Deix naaiv heuc njuov fong fai se dorngh fong yietc zeiz nyei. Jiex maengx naaiv ninh mbuo maaic lai, haaix nyungc yaac maaic nyei lorqc naaiv. O, naaiv camv nyei. Maaic gengh camv haic nyei naaiv. Naaiv mv hei naaiv jang yie naaic deix muoc ninh mbuo gorngv se naaiv norm ziangh hoc naaiv aengx nziouv nyei mienh yaac daaih mv gaengh nzoih. An an nor mienh cingx daaih nzoih, cingx daaih camv nor mv baac mv camv naaiv da'hnangv jang ndaangc yie gorngv wuov nor wuov. Mv deix hnoi naaiv mv camv naaiv mienh yaac mv gaengh daaih ganh hei camv. Maaih deix mienh yaac oix mingh zoux gong. Maaih deix yaac la'mbuo mv camv naaiv mv gaengh maaih zinh nyaanh. Zuov ih nziouc hnoi cietv betv juov hlaax faaux mingh wuov dangh la'mbuo siou ziangx mbiauh, siou duqv gaengh zuangx la'mbuo maaic duqv zinh nyaanh wuov hitv naaiv mienh yaac daaih hei gauh camv aqv. Wuov hitv wuov se gengh nauc nyitc haic nyei, ih zanc mv buoqv dorngx naaiv mienh yiem buangh nzengc, yiem gormx nzengc mingh. Liuz aeqv, naaiv huox se gengh maaic camv haic uv. Hnangv a'jang yie ziux mv maengx wuov buoqv biouv wuov mienh muoz daaih, gengh se la'mbuo daaih douv douh nyei baeng jienv douh mingh maaiz hnangv. Maaiz haaix nyungc yaac daaih maaiz camv. Zanc naaiv la'mbuo maaic huox nyei mienh, la'mbuo zungv yaac maaic duqv camv haic. Zanc mv deix naaiv daaih hnangv ih ziex hnoi nor mienh daaih yiem gormx nzengc aqv. La'mbuo maaiz ga'naaiv camv haic. Naaiv horpc mv buatc maaih mienh da'ziex hei naaiv buatc ih ziex dauh zoqc nyei hnangv. Ndau aengx buangh zuqc deix mienh muoz ndau mbuo nyei muoz-doic yiem ndau. Yie fun ziux deix video bun mienh muoz buatc hnangv. Mv gamh nziex lorqc. Mv gamh nziex naaiv bueix jienv mbu'jorng. Mv gamh nziex. Mv gamh nziex. Haaix ndau zuqc dongh wuov hnangv mv gamh nziex. Naaiv maaic mv buoqv ga'naaiv camv nyei. Maaic lui-houx camv nyei oc. Buatc maaic mienh maaic huox nyei ga'naaiv gauh camv. Mingh maaiz huox nyei se buatc zoqc haic mv hei naaiv. Naaiv yie ziux da'liuh huing bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv jang yie gan wuov ndiev jiex yietc nzuonx mi'aqv. Ih zanc naaiv yie gan mv jiex, mv jiex, da'nyangc mv jiex. Ih zanc naaiv yie mbuo taux naaiv daaih, mienh muoz yiem naaiv nyanc lungh ndorm nyanc mbuonv. O, se gorngv mv hiuv duqv mbuo duqv zoux haaix nyungc nyei. Buatc dongh wuov ziex norm guanx, ziex huov janx yiem naaiv mbaih jienv zoux mbuonv maaic mv baac Buatc naaiv ndoqc huov nyei maaih mienh yiem naaiv nyanc camv hnangv. Maaih mv maengx bung wuov deix wuov yaac mv buatc maaih mienh nyei. Naaiv mbuo mienh muoz mangc mv maengx naaiv. Mv maengx huov naaiv mv maaih mienh wuov. Mv maengx huov naaiv maaih nduqc nduqc i dauh yiem naaic nyanc, i buo dauh, buo biei dauh zoqc nyei hnangv. Liuz aeqv, mv huov naaiv gengh se mienh yiem naaiv nyanc camv jiex nyei. Beiv duqv se biauv-ziouv la'buo siouc ziu kaeqv fai se yaac zoux daaih gauh kuv. Nor dorngx daaih mv hiuv aqv, buatc mienh ih kaaix yiem gapv zunv naaiv nyanc. Ih kaaix buatc mbuo Iu-Mienh. Mangc jiex maengx bung gaax. Mangc jiex maengx bung mv huov naaiv. Mv huov naaiv zuqc aengx mv maaih mienh nyanc. Mbaih jienv wuov haaix lorqc mv baac maaih huov yaac mienh camv. Maaih wuov deix wuov yaac mv maaih mienh. O mienh muoz aac, ih zanc norm ziangh hoc naaiv se mienh yaac taux camv deix daaih. Ndorm nyei ziux hitv wuov gengh se nziouv haic nyei, mienh yaac mv gaengh daaih nzoih, mienh mv gaengh camv. Ih hitv norm ziangh hoc naaiv mienh camv haic nyei oc. Yie aengx mingh guinh naaiv hei bun mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc oc. Gaax naaiv mienh camv gau hitv naaiv. Mv zeiz naaiv ninh mbuo yiem naaiv nyanc lungh ndorm, nyanc zaah la'haaix, nyanc zaah la'haaix camv nyei mienh aac. Norm ziangh hoc naaiv mienh camv haic oc. Mv hnangv ndorm nor, ndorm wuov se buatc zoqc nyei, hitv naaiv mienh camv. Hai cốc chè lẫn với là người những cái kia là 30, 30, 40. Naaiv, gan jienv naaiv hei mingh bun mbuo mienh muoz mangc. Hitv naaiv ndiev maengx buoqv biauv naaic, ndiev maengx buoqv biauv nyanc mbuonv naaic, ninh mbuo mienh yiem gormx yiem buangh nzengc aqv. Mienh naaiv se camv nyei naaiv hitv naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz mangc. Mv hnangv ndorm, ndorm wuov hitv wuov mienh zoqc, mienh camv. Jiex maengx haaix ndau mienh zuqc camv gau aqv. Mv deix naaiv la'buo maaic janx-nie, naaiv janx-nie muangx ninh mbuo maaic, maaic ndie, haaix nyungc ninh mbuo yaac maaic nyei. Naaiv, ninh mbuo maaic ndie naaiv. O, naaiv camv nyungc ndie nyei oc. Naaiv deix naaiv nauc ndie. Mv maengx deix naaiv wuov su-lienh sueiv, su-lienh sueiv naaic mbuo ga'sie mun hopv. Maaih jiex maengx wuov deix wuov daan guei. Faanh ziu haaix nyungc ga'naaiv, ga'naaiv nyanc yaac maaih. Maaih camv haic nyei oc, camv nyungc loh naaiv. Zuqc yaac maaih. Liuz naaiv maaih camv. Deix naaiv janx-nie oc, mv hoqc mienh naaiv. Mv hoqc mienh cuc naaiv ninh mbuo heuc janx-nie nor. Naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv camv nyei oc. Paaiv jienv tongv wuov jiex mingh wuov. O, mbuo mienh muoz mangc wuov huaav gu'nyuoz. A'ndorm wuov norm ziangh hoc wuov yie ziux wuov naaiv. A'ndorm norm ziangh hoc wuov se mienh daaih mv gaengh taux. A'ndorm hitv mienh zoqc haic nyei. Nitv cingx daaih buatc mienh camv cuotv daaih. Nitv naaiv mienh camv nyei oc. Nitv maengx deix naaiv ninh mbuo maaic biouv tongx wuov ndiev mingh. Tongx wuov ndiev mingh naaic ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo zungv yaac daaih maaiz maaic nyei. Maaih maengx norm dorngx naaic ninh mbuo maaic mbuonv. Mienh mingh nyanc mbuonv yiem naaic gengh camv haic nyei oc. Gapv zunv doic yiem naaic nyanc mbuonv. Norm hei naaiv nauc nyitc nyei lorqc. Mv deix ih hnoi naaiv da'hnangv duqv naaiv camv hnangv. Duqv buatc hnangv naaiv oc. Zanc nor hoc naaiv mienh camv nyei, hitv dangh nor mienh yaac hei nzaanx nor hitv mienh yaac nzuonx aqv. Norm ziangh hoc naaiv mangc tong huaav mingh. Ndaauv jangh oc. Mangc tong huaav mingh mienh camv gau aqv. Naaiv se mienh janx-janx hnangv lorqc. Zingx mbuo Iu-Mienh yaac mv maaih camv ziex. Gamh buonc ndau wuov nyei janx-baeqc miuc, ziex nyungc mingh cuh lorqc. Maaih daaih gapv doic nyei maiv. Maengx deix naaic ninh mbuo maaic orv wuov. Orv se gengh maaic camv haic nyei mv baac a'hitv deix huaang maaic taux deix huaang hnangv yaac daaih maaic nzengc aqv. Norm hei naaiv gengh maaic duqv, naaiv yaac maaic duqv wangc, maaic duqv siepv haic nyei. Weic mienh daaih gapv zunv naaiv camv haic. Hnangv nor oc mienh muoz aac, yie ziux deix hnangv nor daaih bun mbuo mienh muoz mbuo duqv buatc mbuo hiuv duqv hnangv oc. Ih ziex hnoi haaix norm ziangh hoc, maaih ziangh hoc maaih mienh yiem naaiv camv nor, yie maaih ziangh hoc nor yiem daaih aengx daaih ziux deix camv deix bun mbuo mienh muoz mangc. Laengz zingh camv oc, mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc video, mbuo lomh nzoih yiem longx baengh orn oc.